Puila ono belai belai kheno hambai yapharo. Hezamara Tiprasa Press Club ni adong songrokno tini kwtal khe kha baksa khe samung tanglainani bagwi, committee khamani bagwi. Belai belai kheno hambai yapharo chini oro phai manjak phainai chini chief guest, chini MLA sir Brishaketu, tai chini EM Education, Rabindra sir, tei phai manjak phainai, khanaka je Hezamara Tiprasa Press Club rokno kisa kisa nok office khlai rok kagwi rwnani hwnwi BAC chairman bono belai kheno hambai yapharo. Teibo hambai yapharo chini Khumulwng Press Club ni President Ongsumoi tai chini Secretary Ranjit. Kok to belai kheno nangmani kok sawi rwna thangkha chini secretary. Chwng press media khlainani thangkha hwnkhe tamo tamo khlaina nang tei tamo tamo manthai soktai rok tong. Tamoni chwng Tiprasa rok o manthai soktai rokni kebengmungo kwlaiwi tongo. Oborokno no manani thangkha hwnkhe kaisa system thansani bisingtwi, society ni bisingtwi membership wngnani nango Agartala Press Club eba khe ba Khumulwng Press Club. Tamni hwnba obo wngkha kaisa government ni recognized organization. NGO to ang saichung bo khai mano, nwng saichung bo khai mano. Phiya ba recognition manani abo belai no kuthuk. Obono no chwng uansuknani nangnai, rangchakni takhuk tei bukhuk song, ang le belai kheno norokno kha srango, kha tongo, tamni bagwi hinkhe norok thuya chaya karwi je koktwma thumwi chini hasteo tamo tamo wngwi tong, tamo tamo kebengmung tong, kwbangma amchai, kwbangma jagani chwng nok achuk twtwino sai mano koktwma bahai wngwi tong chini hasteo, tamo biyal, tamo kebengmung. Oborokno teibo o kebengmungrokno teibo srai srai khe sai manlainani, teibo hayung ha kotoro tisai tlangnani. Aboni bagwino teibo lama phuarjaknani. Aboni bagwino belai kheno society eba thansa khe samung khailainani, chubalainani, hamjaklainani belai kheno nango. Chwng saichung saichung tabuk to jotono nugo, jotoni yago mobile tongo, Android mobile. O mobile ni bisingtwi chwng personal khani kok, khani muchungmani kok rokbo chwng sawi mano, salaibo tongo. Kaham bo sao, hamya bo sao, kwbangma no chwng dal bidal nugo. Naising naiwi tabuk kaisa chini borok rokni kaisa addicted hai sinai thangmani. Mobile, Facebook, YouTube rok nailaimani. Aboni bagwi oro ang chwrairokno bo nukmani ba borok hostel o tongo, gana hostel o tongkha kha khlai. Norok kaham khe pori di. Norokni thinang tabukbo tongkho. Norok tabuk swnamwi kwchwng khlai tlang thangmano norok tamo wngnai olo pori. Jora lai thangkha hwnkhe jorano chwng kiphilwi manya. Aboni bagwi jorao no uansuknani nangnai soi simungno chwng silainani nangnai. Tabuk ang kok sanani tongmung sa kwrwi, tamni hwnba norokbo jotono uansukjak, jotoni thinang, jotoni future no twi. Hai phano ang chikonsa sanani muchungo abo wngkha hwnkhe nini samung bai no nini sinimung. Nwng je samung khai tongo, o samungno teibo phuarnani nangnai. Hai khe nwng kha baiwi nogo achugwi tongna nanglak. Tamni hwnba nini je news koktwma, aboni bisingtwi khe kaisa jeswk haswk konao phano wngthung, Abono soi soi khe chwng khao nangwi mankha hwnkhe abo kaisa revolution tubui mano. Jekunu khoroksa borok phano wngwi mano abo, khoroknwi phano wngwi mano, kwbangma borok bo wngwi mano. Phiyaba bini chaitokma se soi soi tongnani nangnai. Hwnkhe chwng tabuk belai kheno tong kesebo tongwi tongo. Chini media rokni kwbangma borokrokno kebengmungo kwlaijak, tamni hinba baksa baksa nok nukhungo aswk hamsukya, tamni hinba media o to kaisa salary system hai bo kwrwi, kotor kotor house bo kwrwi, personal samung khainai tongo jotono house. Aboni bagwi jora jorao kha belma bo tongnai, kha paima bo tongnai, kok banglaima bo tongnai. Aboni bagwi o negative je uansukmani tongmani aborokno khibiwi je mansak chwng positive ma uansuknai. Chini o ha, chini haste Tripura ha, chini Kokborok kok ama. Bono chwng teibo tisari tlangnani nangnai. Buini dophao chwng jotono sai mano. Tabuk bo chini dophao script simi se thik kwrwi kho. Kok banglai tongmarok chwng nugo. Hinkhe kaisa media ni bisingtwi chwng chini je Bharat ha kotor yokmani chwng nugo. Kaisa article, kaisa rwchapmung, aboni bisingtwino kaisa mwsamung, kaisa natok eba kaisa tokeni bisingtwino borokno revolution tubui mano. Norokni bisingo bo, chwrairokni bisingo phano line tangsa tangnwi baino khao nangwi mano. Oborokno chwng uansukna nangnai, tamni bagwi hwnkhe chwng o hani bwsa bwtwirok chini hayung ha kotor, Bharat ha kotor bwswk kuchuk saka kasai thangkha. Thajing chini secretary sai thangkha, koti koti rang phai tongo, koti koti rang. Tiprasani bumungwi bo phai tongo, phiyaba o Tiprasarokni yago kwda kwlai, kwlaiya. Aboni bagwino chwng tabukbo kwrwi wngwi ma tonglaio. Tangwi hwnkhe chwng soi jagao sep maya. Omo haino chini media khainairok bo haino soi soi khe samung tangmayani bagwi o sep sap manya, tei kamio tongnai lukurok bo haino siyani bagwi eba khe ba official samung rwngyani bagwi sep sap manya. Oborokno chwng je journalist wngwi tongnairok, koktwma thum tongnairok, teibo kosto khlaiwi, thansa khlaiwi thumkha hwnkhe kubui soi soino bwskango tubui phai mankha hwnkhe chini je kami rogo lama kwrwi, twi kwrwi, current kwrwi, ba masa ya manwngya, lumui tongo, kwlaiwi tongo, porina muchungwi tongo, pori manya, boi kwrwi, nok watwi phaikhe nok bukhuk thok thok kwlai tongo, mai machaya. Amo hai rok kwbangma chwng social media ni bisingtwi nugo, tei tabuk kisa kisa chubajago sorkar rokni bisingtwi bo. Aboni bagwi belai kheno o media samung tangnai rok belai kheno rangchak se. Belai kheno rangchak hwnwi ang kha khaio, tamni hwnba norokni o koktwmani bisingtwino kwbangma chini leaders rokbo mokol phunugwi rwi mano bongni uansukmungrokno. Aboni bagwi belai belai kheno ang khatungjak chini o Hezamara Tiprasa Press Club khamani o amchaini bororok teibo kuchuk sakao kasawi manani je kebengmung tongmarok teibo phuarjakgani. Teibo dopharok kuchuk sakao thangnani hwnwi. Tini aswk wng situng, norok bai teibo chwng relation narwknai, je mansak bahai khe chubalaiman swrwnglainai. Hwnkhe bwskango teibo kaham samung bahai khe chwng khaina abo uansuklainai. Aswk sawino norokno belai kheno lamsogo. Belai kheno kha thonwi kwtal khai positive uansugwi chini bwskangni je journalist rokni je samung tong tongmani chini dophani bagwi hani bagwi je samung tangnani tongo, o je kokthai je kubuk thasimo chini secretary sai thangkha belai khe nangmani kok. Tamni hwnba tabuk chwng agi ba bororokno, borokni bwkhano chwng bukha hwnkhe eba tokkha hwnkhe ba ba silai kokna khe silai kuli kolsa hwnkhe borok khoroksa se thwio. Phiyaba kaisa kokthai bai no kha nangjaknai kokthai hwnkhe hajar hajar borok thwio. Hajar hajar borok ni bwkha uansukma bo change wngwi mano. Oboni bagwi no o social media khai samung khainai haino personal khainai bai chini je news koktwma thumnai press media ni borok journalist rok borokni uansukmung teisa juda wngnani nango tei borokni samung bo haino juda wngnani nango. Kha khlaio norok jotono sai mano bujio bwskango teibo rangchak wngwi basa bai norok jotono Tripura hasteni rangchak, Tripura hasteni athukiri wngbai hwnwi obono ang norokno lamsogwi ani kok asa jora twi mano. Belai belai kheno hambai.